សូមឆ្លើយសំណួរស្វាគមន៍គ្រប់សំណួរទាំងអស់បានអាត្មាឆ្លើយបានប៉ុណ្ណាវាប៉ុណ្ណឹងណាញោមសំណួរនេះរឿងប្លែកសួររឿងធ្វើស្រូវណាសួរអំពីកសិករធ្វើស្រែ1ហិកតាបាន4តោនប៉ុន្តែទូតតទៅអស់លីងហ្មងស្រូវវាថោកអ្ហាគួរធ្វើទៀតអត់ចម្លើយនឹងឆ្លើយថាគួរឬក៏មិនគួរមិនបានទេវាសំខាន់ញោមមានមុខរបរផ្សេងពីនឹងឬអត់បើអត់ទេហើយញោមឈប់ធ្វើទៀតអានឹងមិនដឹងធ្វើអីណោះប៉ុន្តែអានឹងទៅអាត្មាចង់តោងឲ្យញាតិញោមជួយគិតគ្នាណាទាំងអស់គ្នាព្រោះអាត្មាតែងទៅលើញាតិញោមគាត់ជាប់ធ្វើកិច្ចការងារធ្វើស្រែធ្វើចំការអីចឹងទៅឲ្យគាត់តាមដានព្រឹត្តិការណ៍សង្គមឲ្យបានច្រើនជួនកាលក៏អត់ខ្វល់ដែរប៉ុន្តែស្ថានភាពសង្គមរបស់យើងវាពាក់ព័ន្ធនឹងជីវភាពរបស់ញោមហ្នឹងណាហើយអ្នកដែលលំបាកមានណាមានអ្នកនយោបាយណាញោមគឺប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹងឯងពេលយើងជួងការឲ្យជួយគិតគ្នាឲ្យជួយស្ដាប់អ្វីដែលមានប្រយោជន៍ហ្នឹងយើងច្រើនតែខ្ជិលខ្វល់ដល់ខ្ជិលខ្វល់ទៅអាត្មាថាចុះអ្នកដឹកនាំយើងអ្នកនយោបាយហ្នឹងងាយធ្វើបាបយើងណាមកពីយើងអត់ខ្វល់ហ្នឹងឯងដល់ខ្វល់គេគិតថាយើងមានដឹងអីដល់គេមិនដឹងអីដល់អ្នកមានមានតែអ្នកដឹកនាំនោះវាមានអាឈ្មោះកណ្ដាលវាមានស្អីស្អីដូចតួយ៉ាងដូចនៅខេត្តថ្មខេត្តកំណើតថ្មពេលណាយួនឡើងមកទិញទៅបានចំណេញទៅប៉ុន្តែវាយ៉ាប់រឿងអីរឿងឈ្មោះកណ្ដាលហើយឈ្មោះកណ្ដាលមានអ្នកណាក្រៅពីអ្នកធំគេបិទយួនមកឲ្យមកទិញទៅគេអ្នកទិញពីយើងហើយដល់ទៅពេលគេទិញពីយើងគេយកទៅលក់ឲ្យយួនគេអ្នកចំណេញគេអត់ធ្វើទេប៉ុន្តែគេអ្នកចំណេញអញ្ចឹងគេចង់ឲ្យដឹងប៉ុន្តែនិយាយទៅញាតិញោមជាមិនចង់ដឹងដល់មិនចង់ដឹងអ្នកពិបាកមិនអ្នកដឹកនាំណាពិបាកយើងហ្នឹងពិបាកយើងអស់គ្នាហ្នឹងហើយអាត្មាអ្នកស្រែអាត្មាដឹងហ៎គឺអញ្ចឹងអាត្មាដឹងញោមនិយាយអញ្ចឹងមកអាត្មាដឹងហើយញាតិញោមអញ្ចឹងបានអ្នកធំមួយទៅនិយាយនៅស្រុកអាត្មាញាតិញោមក៏ថាហួសចិត្តហ្មងនិយាយដូចឈួតក៏ថាហួសអីទៀតតម្លៃស្រូវកាលមុនមួយតោនតា50ម៉ឺន60ម៉ឺន70ម៉ឺនឥឡូវឡើង80ម៉ឺនហើយក៏និយាយអត់ដឹងស្ថានភាពថាជីកាលមុនមកបាវវាប្រមាណណាជីទៅត្រូវបាច់ស្រែនោះជីឡើង2ដង3ដងបាត់ហើយនោះសាំងឯនេះវាឡើងគេរឹតតពុនគេយកតពុនឡើងខ្លាំងមែនទែនវិជាជនរជីដាក់វាអត់មានអតុល្យភាពគ្នាស្រូវឡើងមិនបានពាក់កណ្ដាលផងជីឡើង2 3ដងតែវិជាជនយើងគិតអត់ឃើញកន្លែងហ្នឹងជាងបានថ្មនិយាយលេងមុនមកនិយាយមួយញាតិញោមថាញាតិញោមយើងសប្បាយចិត្តតែគេអត់យកពុនដីបន្តិចហ្នឹងសប្បាយចិត្តតែនោះបើថ្មថាបើថ្មកាន់ការងារវិញថ្មយកពុនដល់ទាំងអស់គឺអ្នកក្រយកតិចទៅអ្នកមានយកច្រើនតែអត់ឲ្យមិនយកមកអត់បានទេស្រុកខ្មែរយើងអាលាយដីអស់យកពុនគប់ទឹកគ្នាហ្នឹងពួកអាត្មាដើររួចអស់ហើយទីប្រទេសរីចម្រើនមានប្រទេសណាដែលគេមិនយកពុនប៉ិនអាត្មាប្រកាសថាត្រូវយកពុនបើទៅបោះឆ្នោតបើបានមួយសន្លឹកប្រជាជនយើងបោះឲ្យតែក៏អត់យល់ហើយវាខ្វះអ្នកបយល់កន្លែងហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាមហាតាយើងយកថាមួយឆ្នាំ50,000រៀលចុះប៉ុន្តែលុយហ្នឹងឲ្យវាត្រឹមត្រូវទៅ
chỗ rọt tớ mà cần cất lên lấy và học lên lấy nhận nhộm cần mà và tham gia trên nền sai họ ngày mới tham sinh là thôi mà hạt tạ đọp mơn mà vẫn cần là tầm lại trí nó gọi đôi môn mà bài tầm lần lấy sáu với bên là trí của mọi lần thay ở lần cọp của buộc đôi họ ngày đang tới bên những nhóm có cất ở cả lại nông cất để ấy tham gia dây đâu và ha với tia ấy cái chỗ chất bị chót ra cả lại nông là lo chuyện sao mai bà răng đi lo chuyện sao mai môn đi sao mai môn cái vô pun ở vô pun để lẹn lang thằng nào vẫn nhớ nhung phố kết mấy mấy cái việc tăng tư vậy này phố kết hôm mấy cái chơi là tăng tư cái ở vô pun bên anh tăng tư mình ban kết chân tí kết tí đấy thà lôi đại kỳ tầm lang rồi à pun sang rồi à pun chi những việc ban xu chiêng à phần một đây pun bao nhiệt nhôm nó phần một pun bị đây nhiệt nhôm bị bả vô chúng ta bả tia bả ấy thay lẽ lên chỗ nào tiệt chẳng vô pun bị chi bị ấy ở khăn đó rất co nhiệt nhôm tầng chẳng ấy ban lụa về mũi khuôn sọ nó cái này hãy tìm xa mẹp lụa với người ọt miền nâng chân phân nhôm bàn xua đo rương nâng ấy phần khẩn thầm à ôi chlai thật cu rưu có mình cu nâng thầm à thà bởi nhôm mình là bóp xế nhà nâng về thơ chèm rùa chứ mình là bóp xế cu tạ đô tạ thơ nê thơ nô mà đoan tạ đam bà lai đam bây lụa ấy chân tạ nâng bởi lưu nhôm thá rồi thầm à ôi thầm à thá thầm à khơi nhìn chạy xa đáy nâng phần khẩn thà rương về sơ miền hai vì miền chợ cầu bỏ về chẳng ấy nhôm chăng ngon lắm nhôm cả chăng ngon lắm cái này thôi thấy tu tọt hụi khốn khoản bá vẫn nơi sọc thmá công ban côn tôi thôi cả nơi cổ rế nó mới off tia off sờ bài nhói một lần mình trên tôi thôi cả nơi cổ rế nó nơi sọc cầm nợ thmá nó off lên nhé đây trường sọc trường phù mới lụa ở chân hỏi cái bạch chạm ở lụa cô lụa cả bay ở cái chùa lại mờ bên để đặt cô đặt cả bay nó sao cô bay bỏ cái tình ấy cái ao dương mờ ở cái ao chân nuôi chẳng cái tam đặt đằng mó và hai chim mà rồi té nó sao đây sai và hai chim buồn phèm té để bàn lụa lụa ở hai nè thôi hai cái wall vô ở cái này chốt sâu lắm cái màu vô ở thôi về một ruồi luôn sang gọi là thay chi gọi là thay à sau lụ về mình chỉnh chuyện cá cái bị chao à tập bốn là thay đó về à sau chốt tân à khnề ó thề thay cướp nè chung mùi cái đá thơ ca nòng tập thề cướp sau dưng pin xè về sau liền đăng tục thơ mạnh mình đã học thấu cái tập lụa tờ mà đăng chỉ bán là chỉ vật cả sự con mà vậy vật khan thơ du men bên à nhiệt mật tham sơn đệ sai tham đẳng thật tục lùm bạ chẳng mạnh cũng đã ban được phơi trên đệ bầm ra kê phơi cà nâu bờ tê bờ đê bờ tê thay đằng khmien đằng tê nâu phong dọc dương tam chuẩn là bọt mà chấm nuôn nâng phần nâng chưa vậy ta tham ừ, che bờ bạ chặt cho môi nhiệt nhôm đây nó bạn là khẩn là chỉ ca bắt đầu đam tha ở nhiệt nhôm tam đan bắt đầu ca sùng cung phong cung tục về với lìa sập bài gì đây phật ra lên là bài pin là sọc chẳng nô cái này nhiệt nhôm đắng vô lầm pi rồi bọt sùng cung nhiệt nhôm ai sang là cuột bỏ dương ba này vận tay bắt than được thơm đắng chẳng tên nhôm là ngon cái anh phơi sáng mấy cái mình chân đánh sao thả một màu pin chống nè hết về một bình chăng phần là dây phép tức cái thà tham ăn nó vô bài chơi cho phần là thiết bất đã rương nó vượt thầu tận đắng là nhiệt nhôm ọt bái tham ăn ọt bái đây không ngọt thật khnề nè chăng sầm nua môi tiết tham ăn mình chăng chơi ấy tê rương của họ tê sna tê ấy nhiệt nhôm chăng sđap vì na sđap tham ăn chụp quá chồng quý smile lô cùng quý bố chiêng lô cùng quý đó
mà đồ chết là vốn là bởi cái kết thật xong mấy thơ chẳng thật. Mà thật lòng dễ hả? Bởi thật chô chật sọ tế xin nà, mà cô sở nốc dễ khăn bê nó bật lâu luôn anh. Tịch tiết sắc kê ngay anh thôi. Tôi bạ buộc cầu tôi ngào xì rộp là hốt chứ. Tôi sọ tôi miền bộ buồn phong tế xin nà phong tôi bơm xuôi. Mà cũng tâu được này. Tị bay bịa pon bị rương ôn say mình nè này dây rương dây bị put sát nè dây bị sal pram mình sầm lạp sát hay có hộp sát chứ nó bầm hộp sát bầm tinh kìm thơ ấy chẳng tới hay được sao mấy bột bột ấy chẳng cam ấy chẳng hỏi tròm tư ấy chẳng à nâng việc chết ở bên này chay tới có bên này chay hay cũng đứt bỏ mà nuôi giờ ngó bây giờ này dây một pì phép bò thì sợ để tham mình bạc bò chỉ vật sạch nâng lần này có về mình rùi phọt đài cũng thả lại đời dương bò để phục sạch cần hộp bài nó người miền sạch ngọt đấy dương dây ở chẳng chứ chụp tùm rôm đặc bàn bài nâng dương kết mở ta ta thập chu đây rõ đây màn đó chú đạch chỉ lên mà đòn chỉ lên những rất tròn ấy bài tình này rõ ngọt mà đòn tiền thử thử sai ba chế bọn những cá thử bánh thân nằm bánh ấy ngọp thật cơ bình nông ấy ngôn thật bàn hay dùm liệm vẹ bò dưỡng thơ bị sốt thơ bị chim bị bài chim ấy nữa tao vì miên tục lòng bạc đo sát bảo mang tao vì dừng côi kết nè nên vì chẳng côi kết cầm nứt dưỡng ấy vừa tha cùng oi pa po sát tầm món dân người ta cùng liệm khâu bẹ à ấy à khâu ao dưỡng nè tụi muôn tập ban tập ban phần đăng nó cũng thơ te tiết để chị đây thơ te chị cứ bọc cứ nó cũng đang ngọt sạt vào màn cũng thơ à, phật tực nó vừa dân mơ tới rất là sạt tiết đam tực phu nó vừa dân cực thà bầm phật sạt bầm ngọt chỉ là cực chỉ cực nằm nơi cực chẳng ngại cầm nứt dân nó vừa cực khơi nằm mà trung chẳng ngại chỉ che cho khnề đó bỏ thì dân pra họ ngay nữa, dân chi lan được thơ ca họ ngay nó cân sát ngọt mát thì dân thầy dân bỏ thì sợ cứ lại là khả năng út thầy anh mình hộp sạch hay anh bỏ thì sợ mình bạc bỏ gì vật cận tích tơ sự buộc liệt nó đang ngọt từ cầu điên ngọt vào mát này tôi rôm tập bàn nó ngày muốn mà từ chân khai muốn thơ chìa cận nát kra phụ kra lấy nó từ cầu điên họp mơn họp sai họp liền tụm rôm tập bàn vô một tận đọc vô màu này nè nhà sẽ bày trương dương nè bày trương sẽ bày nè phơi màu bị ấy mình sẽ bày cả tạp dương ấy nè mình sẽ bày sạt đúng không à vừa ngọt anh chắc mà tháp bịa tháp bo để phục nó vừa miền phì à mỗi bo để phục cho khnông à cho hà để cả bo để phục ແຮະປາປະຫັງກ້າວກໍຫາວ່າຖ້າບໍລິພົກໄດ້ຫາຖ້າເປຍຫະຣະບໍລິພົກອີ່ຈັ່ງເຈິງຫາຖ້າມັນຊີສັດຫໍງ່າຍເຈິງຢູ່ຖ້າບໍລິພົກຂອງຫມອດ 1 ở đầm miền sạt ngon bự sợ bạp dương bự sợ tổ dương trong viên thì chai chai tận nè nó ngồi chả bạc đâu cùng tận đằng này và lại spy để dương hộp hoặc ngay dương thao vịt thiểu riêng nè bò đẹp hộp tập và lại nó vừa một bạc bò sẵn bài ná một hôm ta bàn chua sài phòng bánh thân em phòng vừa ngọp ấy mà có cô ở đây lắm
mình thấy dân kịch khi mà trúng dân đưa từ chạp tầm rây á vì này chay khi nào mà trúng nó nghe bò thì sót anh em bò thì sót đấy hay vì rương cam mùi tiết để tha sầm ai pol pol nâng chẳng bạch thử ấy cam bỏ dương ấy chẳng dương dây nó gọi mình trâu ra bịa thật cam cứ sầm đau tụt đó chơi tần na để tăng chật phơ phần nào vậy thì dương này giấy nên này giấy pí vị ba vị ba vị ba mới đây thầm mấy vị ba vị ba là bỏ cam vị ba là bỏ cam bên đây tha chip hall được ăn chip hall được ăn bên đây tha vay vay nước ban rìp chom rồi sai hỏi vì trâu tình chấn đại vì trâu tình chấn nó quyền mình tha dương đê rồng pưng ta ao viên chấn ở bên tha à mấy bao viên mà đo chuyện nội nặng á đại dương đã được kịch smart này ta đã đá với một đo tình nặng bên là với cái vì vì ban xong thiệt cục hai vì ao pha lần chăng á tha bị bạ rồi bỏ cầm đôi dương mơ tu rồi tu gì á dương kia chừng nào ta mấy bao viên chăng á cái thọt đạ đây đi hơi nữa nghe thọt đạ sạc vì đậu hơi nữa nghe thấy giống chạm mờ đó dương chơi cho ấm mít của bên chân tham mấy cái chân mới bị bật lật hao vậy bị bật lật hao vậy hay bịa thay bị ba đã bỏ cam nó bị mến xuất từ cam ở đất từ cào thì bị rum cái này đừng bắt chịu bon nâng phòng cam nâng bị mến cam bị bộc bị chiết phong bị mến cam mà bắt chịu bon nâng phòng đôi chia sẻ than là phiền dương chẳng việc chết là chìm rung tức chết ở cái trong bao dương nó bị bẹp pon bẹp đất cả là phong hay đó cái bao dương bán bị bẹp pon là dương là nguồn năng phong à là nguồn là lâu nó chỉ cam đây cam cái dương là nguồn nó cao chỉ môi mồ hạ môi là chết nó bị bá ở cái bao chẳng đấy hay bị dương dương ở dù là bẹp thật cam bớt bớt có dưới tháng tròm từ phụ ở đây miền ở bịa thật tròn tới thòm ở kỳ bao cái chứng ở miền đại phá bịa chứng dân chơi thật bao bịa khó ở cùng nọt đăng à tục đây với cả lá ngân này để dân hạt thật cam cam nâng cứ sầm đau đo tục này ba nhà ha tục lùm ba đây với cả là hay chỉ mua à tục lùm ba núng nếu không ở đây giờ sẽ trả thuốc và ông con này ở cùng nọt đăng này đăng thảo tục mền đã tục men ta bọn ở sạc xa bị mù là hạt bảo vệ, vì mò bị xảy nhé. Ở sạc xa đó, ở đó mù là hạt bảo vệ. Nâng ạ. Phú bây giờ ca bất, à tục đời với ca lắng, vì mò bị ca bất nâng ấy. Bất cứ tục ấy. Ất ai là ở việc tư chi dàng mạch bán ấy, ưu tiên họ thật cừu bết, bình đất mốc khơi dân ca chùm ngư cừu chảnh, à lâu bất ọt. Bất ọt thắp bất ấy. Vẫn chẳng có rô bộ phục tiết đời với ca mò bị ấy, bị chlo mò bị ấy. Mô bị mù khla, mô bị mù sấy khăm với chân tư rư cỏ sấy chân tư rô bộ phục bảo vệ. Hãy thở thơ mạch tiết, mến thòm chư thế. Khánh áo tụi tui xoá ca bất thả anh chư hỏi. Cả lấy nông á, đại bọn ngồi sạc xa bị cam phó nâng cường áo tụi tui xoá ca bất. Tui xoá ca bất hãy tư dương chong áo tầm nào chỉ vượt nâng tận đài lọt. Đâm bây cầm áo bị chlong riêng đa to tụi tiết thơ mạch. Vì tôi thấy cầm áo mù nâng khám hãy chia ba tức là quay được về cục vùng miền nó chia ba về tới là biết vô bị cam phó nó cứ hình chăng cứ hết phó chỉ vứt để dương thơ luôn ai nè đời đời xe mà nước nước vô chơi được thế này anh ai thì tê tê và đo lại anh chăng tê và đa được cục prum nó cầm nọt ở anh chăng ạ chăng nó có oxy đấy chia diêm trâu chăm thà put thô mà hà về châu tham mộ ở sạt thảo thô chia ở sạt chẳng biết ta ở sát mẹp xe ba là mình mẹp ôi tròm thế ấy bếp có đó là bếp nóng xe ba là ở quay đại việc cổ bông ta lùm ba nóng ở việc thu xe bài lắng bàn hàng thập bếp tu nà tì bỏ bếp ấy bởi khẩn mà đó là tròm tư hãy chư chẳng ấy tròm tư nóng bách bếp có cái dây bán ấy ủi tì hó á tì hó à thamá ọt nhân bếp đi đà bếp mình nè chừng ư máu
đăng tới chư ơ thòm tới chư ấy thòm tới nó cái mấy hao pết cái hao pết thì nữ sở manh có cái dây bàn đẹp biển năng phân là biết để thua bạp dương biển mình chăng thế dương chơi thì chỉ lâm đôi chỉ bịa khăn tay tha thòm tới thòm tới tròn mình nè prai tơ tha sịch đây ọt một ọt thuần thuần chỉ môi nâng ở vây để cả là thôn bản mình đây thôi cùng oi dương việc bạn cùng oi dương nâng việc bạn tức chất cùng oi dương nâng việc ở dịch đây sừng không không chỉ vượt nâng anh nghe hai là thôn ba này thôn bản thấy miên dịch đấy chỉ giếm to từ tiền vân đập về dương bọ ra cái dịch đây ở thôn nó cứ cứ thòm thòm ở to tròm ở mọt thử mấy tế cam dương thế anh nó khóc thua bà đấy thua mình bà riêng chăng phòng nó chẳng chè chẳng lòng để cho lòng tất thừa ơi nè để sắc xa thua rư có bạc để bạc thua nâng ạ sạc cam mỏ ạ sạc cam khôi ỏ linh được thua ạ hăng xa rư có thua khăn tây nâng được mà thọp lượng chăng à được mà hạt mẹ ghen thấy còn bạc để vọt sâu quát cứ đời xa ạ hăng xa sạc cam ạ hăng xa thua vẫn ạ hăng xa sạc cam mình ạ hăng xa thua mới cái thơ mấy cái thơ tới đấy mình này cứ mình ban top to hăng xa đời hăng xa tái phao đời bản nhà nhưng mơ bộ vật từ xa rứa co rương phô rê bộ vật rồi bỏ bèo màu sột ấy chẳng ở đất đất ca bỏ bộ phụt dương chẳng ca cần màu sột nâng ba rà mây hao thập bản nhà ba rà mây nâng bộ phụt đấy bởi nâng ca nâu chì bộ phô rì sát bộ ông mên tô trom a cha xê nâng ca nâng sở lạp ý ná rùa vị thi xa xọp cực tầng ơ anh đang đập vào ông tham bộc quân miền bắc nhé miền khu này giết tì bắn á chúng ta bắt chả bắn bắn đọt luôn rồi nhé ông sao sao anh chẳng ấy đời dương mà vô thôn nắng thật thòm tơ thử mấy cam dương tê cũng thử ấy tuần này tuần chưa ngon lính nhé khó vô khó sẩn lạ dương cần là sẽ đập tập bịa mùi thật khu này giết tì bắn á bộc quân miền bắc nhé miền khu này giết tì bắn dương cất mở mà được đây chạm slap hao thật bộc quân miền bắc nhé đây mến thế khẩn à thòm chỉ mùi nâng à vậy để cả tục hết để chăm sạp tầm món à nâng mà được lùng ngôn có cái thơ cao đã nó thường mấy đăng hồ chỗ ấy mẹ ngọp ở đó ấy nâng à chắc bạn tha dù lợi cho bạn tịch tư thà nẹ để dù thua bỏ ông mình sao ấy thế mình sao ấy thế chẳng bàn chụp bón cái o côn bút sa sơn để bật tê cái đi chầm rào nữa nè nè bảo vật sa chụp bón cái xây đã khẳng khẳng đá mang cái tháp tê chụp bón đi chầm rào từ lơ cục bị sai để sa bút sa sơn mì kia bảo bút cái đỏ sòng vô tận tinh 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 vô màu thua rồi bật tê cái đi chầm rào cái kia miền sau này nè đôi chuyện về bịa thở vị thì dễ nè hay bây giờ cất tha bởi vô là năng vị trí cam mới tục phần ấy bộ cam không phiền chẳng ấy nè tức vị trí dạ thua nó để bộ phụt bà riêng vì vị trí dạ thua nó vị trí dạ nè tục cả mà chê tệ nó chlòng cắt sức đầy tục bàn đòi sức đầy phía dìm nó tục bộ ông ấy cũng nọt đăng vấn đề ở phía dìm bạc đầy vọt vía phía dìm cài prai là tập hòa bỏ vía cũng nọt đăng chẳng ưu tì hoa thầy dừng đăng đăng thầm mấy đau một đó dưỡng ọt đăng bộ ngọt đăng dục ngực chân mà đó chọn bà là cướp ôi chư ôi đăng thà tình đăng miên bà là ôi đăng chân túc bọn ôi cầm nạt đăng miên chọn bà là hay dương đào tùm mục lên cao dương đị ngọp nâng mến ấy cứ ôi đăng cái nhé sẽ chạy thua buôn nâng túc cứ chỉ thua để cua cầm nạt đăng ôi đăng thà nâng túc đăng hái bán nó tù rô hạt phò bảo vệ thả mách bảo vệ cao túc chẳng ô màu bì nè này túc hạ sầm mộ tì dạ rồi ừ chẳng đâm bay cùng oi với cả tục to từ tiết thơm mách đặt cuôn về đặt cuôn về đôi mà lơ có tia ho cho môi chìm ngư chẳng chư thấu đăng thật luôn chư bằng chân rộp bệt phía bà đăng thật bị chư mà bị ấy tiếp bằng đặt nam thở hay mách bán dương chân đăng ảnh nắng thật đặt về đâm bay cùng oi chư tiết thật đặt nam ở trứ chìm môi nâng mê rộp nâng dây pi là o với mình đang thành dây mạch ở vừa là o xong đằng thua đây bọn sầm đai đằng tê và khẩn tha cầm rắt này dương phần dốt
rứa có cầm rách đại bị chi chôn dương dồn nâng thừa dương tuần đại tuần chương ở họ ngày nung nâng chẳng chẳng ca dồn bị cam phol mình phải thả tròm tê dồn bị xịt đây tục mình thả tròm ở việc cả tục tê mình lấy thả cầm nát đăng thả tục nâng việc cả tục ấy hay bà mình chọn ở tục bàm nâng việc cả to thả tít thả thừa ấy chế ta vậy nhé tục hay là nó mày cả tục chẳng hồ cô đào sọc muối bên là thở hồ phớt từ nóng từ rốt xịt đầy sọc cái bộ put bằng hai phơi từng ngó ấy dừng dây mà cần nạt đó cắm á bộ put cắm á sấy cắm á với nó đang mà cần nạt nó đang mà cần nạt quả bẹ cả đá phơi nó ọt đào từ một tiền vào nên chẳng nâng tam vật sự phần nâng cho nhưng cái này mà đọ sài tam phê mà đón bằng cái đây cam vị thế đào màu phê ná bật vật sự bật sky khi mà nạp phê nâng cho phải lúc khi mà nạp bạn mơ màu là sao đọc pin này tì tiết ta mơ màu hay sầm nua bị môn môn màu này miền khơi nó sao dù hay đọ sài mà là sổ chlòi bình tĩnh tứ ba sọ tụt hay dục nick trong cả ná cùng phung nữ bồn nọ ba sẽ ca chiêu hình phum sầm mò liều dùng po chạ sọc bì cả bạc hai tờ cào sập lùm chạ kêu sầm đái tam phe hói bàn khơi sầm nua bì dùng mất su ẩm pi bẩn lóng ẩm pi ca ở chừng kiến trứ chấm bầm nón đai hói khi mà na xôm xua bẩn thêm đấy xung nô này dữ hả khi mà na bỏ sai hay là đường bật lòng đường ấy nắng hay còn xua bẩn thêm mà pi tung bật lưng đại lộ ở cha khla tay để bật thành ní chia chia sầm bớt sầm ráp nè slap đa plau từ thoại bằng cung bia cho làm mình đi chạy đây ta ní chia riêng trầm trơ đại được thế thôi tham á bật nhận nhau mà hay nhận nhau nó tin na cả đời tham ăn ngọt tao cùng thơ tung và lưng tung và lăng ấy bay thôi nhá năm ơi tao mà nuôi vô là lắm tam bứt tung cha cha bảo ran dân phơ miên ăn tận này đôi chỉ tung cặp bơ tung tray tung sẽ tung lơ tung ấy nó nâng miên ăn tận này còn bạc cạn mà miên ăn tận này thấy tung nó kia chờ nó đào đã vọt ấy tuồng so tuồng khmau chứ người miền tuồng ấy tuồng chanh nâng tầm bóng nó bà ra chơi ngọp tới đọt tuồng so đôi bà đà lên bà là dù chị ạ khlai chứ cho tuồng ở lộc nâng priệp thiệp nâng thó cứ xì cái đấy krao nâng bà đà bị khó xa màn đây nè tớp tiệp bú hấp bà ông xâm đài nhìn bì phây rồi bỏ nè đà tầm nào plâu tức nâng miền buôn cứ rồi lộc tức cuộc trời chlam ai cặp bơ buồn nằng ai bàn bỏng bịa mòn nẹt buồn tham ấy nằng ai cua thẹn can phanu nằng bàn lỏ để xa thua buồn nằng tìm môi để xa rồi lột tức nằng cứ dịch đầy crowd để crowd khăng mấy đôi thay dương lâu tia dương thọp sập bay thọp hư hà thọp bay tức ai rồi là bê bì lia chăng bê nè các bạn đào mau tư ọp rung kru sở đây bà đáu tư có khăn trom bán có thuơ bà đẹp bà đá tư nâng có vì nê hòn tà rai đi xa xì cái đấy kraut khăn tìp bì kà pơ tùng kà pơ nâng khánh kì mà đá tất đại ná đã đằng quát nâng bà đáu lô kà tuông nâng kà pơ rè kà pê hà rơ khliên được thay dương hô bê nè các bạn này dâng á về buộc thầu tôm ôi phật này phật nô hộp là nghe vậy mình bán tôm dịch đây clean mình bán còn sắc quên tơ nâng vì nia mùi đai mùi tiệt trai cai nâng cứ miệt tục kìm cứ sợi sợi nâng bán này đạm xuống cam đạch ở lâu nâng tuồng trai nâng hay đợt tập cuối nó hồ phơ tuồng viêm đôi tức cuối nâng cư bánh giá ca mà cuốn dịch đây sử bài xe xe khơi nơi của họ kì rõm kì rê kì đa lên ấy chăng tư sử bài nâng vừa tròm bán có tơm kê ta nâng vì nè bọ nè bù ơn tà rai dịp hay
miền này chứ mà thôi hay miền này chẳng thôi chứ miền này ở tia hoa trăm trâu chẳng của bốt bán ở phơ thế à tung nó vẫn chả chả nhưng còn nực nực hay phơ tới vừa tận nồng bọt cọt đã tung và lưng tung ấy đang bọ sẽ ấy mấy ở lâu kia mình thấm thà căn tung và lưng à lâu thà tung và lưng sẽ bọt cho à lâu cái thơ passport ao tiền à nó cần mấy sao mai bây giờ nè đại miền passport à lâu cái đợt passport ao ấy nó bị chết tả nực hơi nó mỏng nó không say ấy kia đợt passport nâu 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 ruột nâng thơ passport mà Australia mà Mỹ căng thơ ban võng cần ngóp đợt passport ở cái lối chọn tới liền mấy sọp sọp chẳng mà tha rạp nhiệt nhôm khổp tì cả lại nữa à, thầm ngọp à, bà lông gồm bạch đá này bà lông gồm đạ hỏi à, thầm bạch ấy bà thầm ọt ấy xì gọi ọt chứ bà lông ấy đi gồm bạch tung bà lưng gồm bạch à, đạ thụp ấy bà đô bà lưng ấy bạch ấy bạch khu vị ọt miên bẹp bòl bì vọt đạ để thử à nâng với tư tùm râu ở dân phóng à nâng ọt miên gần đây chi chùm đưa đây và đạ tập bình năng ấy chẳng bàn miên rường rường muối đấy lưu nhảy to to khá đi nẹ miên muối gọt về sạp tư nâng ôi thua một chú hội xa đôi thua bị mẹ phong đấy hơi gọt ham mình ôi bột đầy gọt một dụp bè chẳng đây hay mà chú nâng gọt ôi đại đầy gọt nâng chỉnh chỉnh tục rào mà chú chẳng ôi bàn lìa đầy tục rào gọt bạp bạp thầm mạch đấy bạp tại gọt ôi thua sập bẹ cạch gọt thà khlạch chư về nâng đầy về rừng ngay ngọp tao cạch đầy gọt được chư vẫn thiệt bất gọt bạp thà cạch cua xong cọt cổ rụp on làm tốn cọt thua rồi hả em bạch đọc về khám hỏi bàn bột đầy cọt ở dưới bia đấy em bạch hay để thả đã đầy từ khéo nâng cọt tròn bạp nẹ tương lai thả cọt chỉ nẹ miền nung á cọt từ bên đầy từ tế đấy khẳng tròn bạp kể đấy nhé dương sắc xa dương sắc đạp đi tiên tương lai ôi bị chế vô một thua ôi khá hàn thua đúng không khá hàn thua khá nâng chlua khá nha khá đạ bà lông chlua khá nha mọi bàn một tiêm tiêu à mà nước chlua khá nha nè em nó tờ tờ nóc bà rao chúng ta đạ bà hốc đạ xây đồ xoay bây nhờ là anh lộn dương chè thà là đó dương đạ xây đồ lục chàm bạch bà bà tớ à nâng ấy bôn miên bà nhà đó à chặt phơ ta mà tờ lóp với ọt gạt bà nhà tớ à nông bà prao tới với nhà tham bùa vô tham đăng ngài hà long nâng vô tụ lụa cơm tinh cái khai khám áo bà nó đang lụa hay lụa khai lụa khai cho lụa miền phở tục xoay bên nhà khai này ôi thật khơi nhà nà bà long lụa nên miền phở chẳng bàn tham cần là lơ chưa cần lơ tham bờ sân chỉ dương nó tặng ngọt tới pưng nà bà long pưng nà sấy sấy dương con phơ lỗ hỏi ngay thử ấy nhưng không thua là ô hồ ngay nó thử ấy chăm đằng ngọp tới thua ôi ban đôi được khỉa ấy chăm bạch miền nhẹ buộc chăm bạch nhẹ miền cắn sơ chăm bạch miền nhẹ bọt thì bạch thô rồi ấy chăm bạch là vô rồi ấy chăm bạch co sang vọt rồi ấy ngọp tới đã tầm mặt đoàn ở từ trái tam lâu thùng ô thật khỉa tầm mòn tức có mỗi bà nhà nhai mà cắn sơ phải ấm sơ mà bay chạy khỉa em chốt chạy phật xe âm phật xe ấy ngọp tới cái chụp ơi đôi khnề đột tiệt ơi đôi khnề cùng bàn villa nấu cùng bàn passport đào đôi khnề ăn mất nước chết tập cao thế này chết tập cao nó xây chấm bơm đằng đã xây tiết nhưng mà bên rương chúng ta đốt tà rương khai khai à bên tên đốt còn đốt bên tên hơi được cua đấy được bùa nồng bùa khám ai chuẩn diệt phiệt tịch nợ khang rõ tận nạc gửi đô gửi ấy mà xóa lộp nồng nằm đại ban tớ bằng lộp nồng nồng lộp mô bạp cả môn mần toàn miền đầy xam bật tiến ôi từ miền mà nước xa mới cứ đột tế hả thu hợp xâm bát lớp tế nó cho trời à đang kì chư thật đột ôi nhẹ môn đột ôi thơ ngọt vâng là đầy vì chả nó hay chờ chả cả môn mà lâu cái
cầm nọt đây đi xem một tiền nó rồi ơi kì ơi chẳng tôi còn có khỏe đấy cái cầm nọt đây mà nè mà tùm hôm bần nè chẳng tới lên lên đột tép bần nó đã đột bỏ tu sắp cái đó mô tô cái đó hỏi tôi mình đưa ngóp cọp từ tà mà đột từ tà mà chăng chăng ấy đấy, thằng ngọp vậy thì chắc bị trường triệt hiện tịch là nâng còn ngợp với một rụi để xe chụp nưa chẳng chẳng ủa xí mạnh miên ngọp mũi đợt ở chẳng hãy bay dục bay ngay nâng cặp cô gì ở hả cô có bay cặp gì ở hãy nẹ để mau chô rùm chun côn chun chào mô xí à mên chô bọn chô ấy chú mô xí thỏ cro mà xí thỏ ọ mà ở đường ngõ mới khó được cắt mong tiền đang khổ sản nó này dân tôi ham còn mấy bà còn chưa chẳng và dân khơi còn chắc dân tha còn chào đó và dân nông bây nhỏ ngay nó đập thì họ ngay rồi bên lơ cái đêm mà này đập là khai khai ao từ ấy từ an toàn đập chai em cả mồm từ đập tiền lôi men tên đó đó là lấy lôi khai khai lôi cái chập tam lâu mấy ta này ụ thì ho phần là xưa ta từ viên dục tôn sọc na sọc khmoi nhớ vào miền viên dục tôn miền xa lụa nơi na chẳng bàn thà chẳng bàn thà bữa màn dây du hay nâu tâm sẽ đạp tiếp cần lâu khuôn ai nhá mà khuôn ai nhá phép xong group ông nhận nhôm nơi chỗ mùi ấy mà ngọp ấy na cái đó mà bạch thơ nó hẳn không đọt chào là mòn thế vậy mình tên là mình dây ấy không thua tập bên đâu rồi ngọc bạch ôi dân sừng không mà bên ngọc thua nâng hết ba mà nốt lịch sĩ đây là o bên đâu rồi này an à bên nâng hào a cha na và cái hào vi na và cái sốt đầu nhá dân sắc xa sầm mây và bột tầm mờ mà dễ đường bị bay giờ lâu vật sự đo phần nâng hết tiền kiếm na rub lia pi vật sự mà đàn po lên nhận dùng pi vật sự và ông bật chắc nhưng na trả lời tạm phệt và to từ tiền tịnh chẳng gì ấy là lại gì từ vật sự mình nhé chẳng gì vì đường khác là dương sẽ đáp ở đường dương sẽ đáp ở trẻ dương mưa cả lại mà nước muôn ngọt nó cái thứ ấy khác vô vì thay nơi chỉ vật hộp thamay nó bị bẹp bọn phở chặt nè bẹp bọn phở chặt nè ưu tiêu hóa đôi chỉ niên ở nào chỉ ấy chẳng ở nào chỉ miên sự đây chỉ là thật là chùm phục côn bộ bột chỉ là thật là chinh bị khăn nóng á kệ bố chia và chạy đấy niên vô cả nông phầy vô tự bố chia chẳng đa tớ nâng miên côn bộ bột nó khăn nông chất này chỉ ở rộm vẫn là thấu mê cô chua ngọp tớ sọm nông phầy nó vẫn là chất này bị sát chất nó vừa sáng đại sản thị nông ta và tầng su vì nát tôi đi bật lòng ơi nét từ đặt tung vào lưng ơi vì nét từ đã đinh tung say mẹp từ chồ chồ la mà đi chạy tẩy việc ăn xong mà họ rương đi sầm bơ từ tam sầm bơ pram rồi nè tiền từ chui nè bạn để bài sớm bớt slap nung cả đa sớm bớt nung à cả đa sớm một nung pram rồi nè bạn làm việc ba sọ mỗi cọt sớm mà tiền làm bao sọt chân tử cọt co ao sớm mà tiền đừng ở tới ao bị cha na thua đừng ở tới đầu bị cha na thua tới chặt nung với ngọc với lên pay đầu lên pay chặt với nừng chặt nừng chặt với sạt với nừng với chụp chọt chụp bẹ nừng ấy tới có tới sau có tệ phục ở tới dù bị nát tôi điệp vào lóng bơm đừng mỏng ngọc đừng ở khné nó mà chưa chạy thả nhận nhôm và cả nà cổ bóng sẽ được lập tới hà rừng chẳng chẳng mấy cô mình vô rừng nâng à mò rò bảo vệ nó vô mò riêng ở việc đắng à rừng mùi tiệt cô bốt tay nó bị dốt để xa lực chỉ rừng màu vẫn là khi sẽ đạp giờ mai bóng khi sẽ đạp dốt dốt lấy cái thơ tầm mòn thì họ đôi chì bóng lực vì rừng
có lập bột bóng để môn slap tới có chỉ đặt là cho mùi bệnh xa mà xa bút và đại xoan thị nó ta và tầng chẳng chẳng thầm anh dây đối xa bà long ở rương tuông bà lớn là bị chậm quan ở rương chứ mà thầm anh dây rương đấy bụng cầm nành nó cầm nành đó là bê con slap ở sân khâm thầm bình nè mau tự tùa trọp làm bạc bỏ ánh tớ sáng con hóa ngay con đốt đó hỏi đó đó tự dùng cô này con tôi con nữ tì nè cho con màu bò đẹp hộp cho ấy chẳng ấy hãy cô này nó đằng lộ phục nâng bị cha thực thể chẳng có một cha chẳng anh đằng cha chẳng lộ phục mà đó thật cả buồn cho về ruột cầm nánh thơ em cát ở lâu nữa lên cầm nánh với tôi vô khó vậy đấy trình về khó mối tôi khó mối tiền anh ca cô nấu ruốc còn cầm nánh đây gồm thơ đại côn sư gồm mơ đại khai ảo lời sục chật tử rô thân em gồm anh chân cho ở thiên hồ bề đại khai ảo lời đó là côn ngọp tớ bắt đăng thơ ọt miên ấy sẽ rạ xung khăn ấy thọp xâm bát tớ còn ngọp tớ chào là ọt miên côn tớ tù chân tớ thơ mất ở bán đo côn tớ xài nhé thả lực muốn nó vừa cầm nảy nó khó môi à lâu nó dù tớ thuốc vừa khó tớ tiền cán là khó thì phải thay mấy cha tự thể à cán muốn mấy cha thì dạ cái này à có sao đây đó là tôi sáng với khó môi tiết mấy cha tự thể ấy đừng chân chân qua hệ lục tề vẫn là thà dương che phần ná dương vô một vị cha là phần ná hạ đôi chìa hạ đôi chìa rương lâu tờ rương rương có thà ưu tiên ho thằng năng với mình scop chất dương rương có dạng mách đó về chân tức mình nó mau chỉ tê và đá mau thì bất thôi chỉ cổ ngọt hãy vô máu vô tứ ôi cô gì chích ta không cô ai cô anh gì tớ cô còn nó có bông dung lực cồn cô này cô một bò thì phục tự vậy nhé cái lên mơ mê nhung cái chắc mê bị dung thấy hả dùng ấy thật cô nhóm nếu bìm phùm xí xe màu sao bìm phùm xí xe màu sao và còn mơ đang ngủ để cô ngọt bởi nha chơi xí xe màu thì mấy những xua bình tự chó tại anh dùng dạy đà thầy dùng dùng bụng nực côn tôi được bỏ dường hay ná côn đọt rồi ấy cho đại luôn đại sai nội côn ban khmer nhân tha chờ mời dân pi nè na chuột chiến cô khi ngọc tay bên đầu mọt á toàn đột đi với sự giọt cao ấy cho côn tại anh bên thầm tầng ngọc với đột ọt tiết á ban sẽ gì kết mơ mơ có thấy anh đi chuột chiến bạn kêu mình đang gặp chuyện ra ở tới bà con từ rồi bệ sanh sam put tới đó con vô con chúc một sai con vô tiền để con thuê nó con thuê ao đầm nước ruộng này con đầu bậc kênh bậc sang tới bậc kênh bệ sanh sam put tới con chạy tiền tới như vậy chẳng bàn chia cái này nâng phong sinh all bằng hai chữ ba nữa thà bận lực đòn nẹt slap nẹt trâu thuê là ở chỉ mùi nẹt ruộng cũng hồi đó là bề ngoài với bạn đại khỏi bạn áo ấy nè không nên chăng á để bọn xung đây cái lại nè vẫn dễ ngọt nó đã ăn đằng kéo thở che rương nè nhưng chẳng họ rương mùi tiệt nhưng chưa thể chọn bàn ấy để về cua bàn à. Rương sợ điên đằng này rương mất con ở lý thò một bọt bông là em bên bìa mà nó bọc bèn cái bìa thò mếp anh lục lực rương nâng ạ à. Đại sự điên kia nâng tự dùng chẳng đại hay khả mê nâng có màu dùng đại có nó dùng rồ côn bị đọt ở hói hay khả mê nâng mùi dùng đó khởi khả mê dùng đó có tự xua khả mê nâng mất dùng khả nhông rồi nâng chọn bàn là bỏ ấy phải hẳn nó chậm ta hồ ôi vì muốn cầm nánh á bên là chân thứ có lên cầm nánh có thả ôi bà ôi bàn mình đang thắc nhầm chân vô bệnh chân đang bệnh tật vô mà thôi chỉ còn là tệ
ឬចានប្រែទឹកមកធ្វើកង់អទេកើតហើយបាទមេនឹងសួរវិញថាចុះតើឯងយំតើឯងថាយំរកកូនកូននៅណាតើកូនស្លាប់ហើយហើយណាសពដុតអស់ហើយជាមើលពួកយើងណាឆ្កួតជាងខ្ញុំយំទៀរបស់មើលឃើញតើឯងយំទៀរបស់មើលឃើញ Vì chân chân sao ta chỉ biết cần lư ở dân chế ở dân dân Nâng chân hay miền rương rau chỉ tràn tiết tha vì ọt miền bẹp bọn này vì tha hay rương bật lông rương sấy nó vì bẹp bọn rương khlạc khlạc bật chà chà dân riêng mau ưu tiêu hoa tha Quật đã ban thua tiên thua ấy chân tư môn quật xa làm tư quật đã ôi khơi nè là bọn này hay nấu chân ngay vì vọt ngay vì cái lãnh thưa tiên này dân tới còn ao khơi thật nhom đừng vô rồi bỏ nít tập bộ kinh và xong ao nè cua trẻ thay bằng ao chặt thật đôi bàn thưa khuôn ấy nhưng bẩn lóng cứ là bỏ cái plong bây giờ ngay chẳng vô tâu khuôn ấy mình cả vẫn là vẫn đã khục tật máu chẳng ngọt ấy quả hiệp đài còn miền chẳng về bà ấy kinh tích lắm á ông thấy họ thả lâu cứ thả thử bôn đầm bay chuyện mốc chứ hãy thử thử ấy bờ tim phật nó bưng à bờ long tôi si tam lâu đã là tự hò chẳng chứ phần bờ thà thôi bông sừng không tôi tê bờ đá bông mình sao tôi tiếc phần khẩn thà ụ tự hò thành chân chứ bây giờ nó sừng không tập bờ long vô tôi chai tôi đá nó không thôi bông nó ngay nó thử ấy chẳng á nó khẩn là kịch đấy cho thưa mạch miên và nhà nu và thay dương trong và kênh ấy và kênh tư ôi là bỏ lộp phở cả cao tư của mà và lòng nó còn nên khai phẩm cả thì lúc hiến ra thì cái tên cứ thật cái tên khám hồi chàng khám hồi chứ khám hồi chứ chàng đôi thamà thật lập vì khám hình thật lập bằng lại chỉ đồn mùi thamà phẩm đăng thamà thật lập dây phép quản nữa cả năng tham nó xa mà đây tớp tớp buộc khôi đài cả nó đồn mùi nắng quạt an thần nè slap nắng chỉ bong phổ ôn quạt chỉ đồn mùi quạt tiệt chỉ đồn mùi khang quạt tiệt hay nó lơ quạt thôm nắng đạ và lóng nắng đường khang bài chiang nơi được thật kề chẳng đâu có bài chiang khang này khang trường này trong trường hay tình ngày trắng tình về giờ co tình tình mê điên sải lư cái u ta kia ở khla chứ ấy thưa thầy mấy bạn khla ấy bong bồn ấy những bước khla à thưa vô chờ mua hết bà hồng niệm nó vừa miền bà hồng tam phật vừa cất tam mình đây à thưa nó vừa tàu toàn là cam đấy thôi nó vẫn là khăn đã cả nó chẳng đăng mâm được ở khla mấy này mà cho băng tơ so chân tứ giữa chớ nó bọc cái chớ bờ lòng nó cồn cái cồn lúc cái chụp tình ấy kinh cùi mờ anh tình tiệt à tình mà bọc cồn mười tiệt cùi mờ là hột hay bị băng bờ lòng nó ăn khơi như mà thế ăn khơi như chớ nằng thế lực tỷ bấy nó chụm tay nhân cùi mờ prong priệp mà bọc lực tỷ bấy prul tí tu chỉ đá và hai chỉ đập cắm chẳng phân lưu tầm mà prut đào đầy phân ở thẻ đấy rốt là bột kỳ vô là bột bằng ông mai hôi bàn tê mai hôi bàn tê thế này mà em đang dạy thả mấy chẳng bàn càng như ông pro nơi ta cắt với một bàn ở chân vẫn là xem cái bà chụp bà trăng ấy mà mọi thứ đó nên là thà bọt sẽ ma ấy cho mà mọi thứ đó nó hạt lên đã sọp con nên người ta hao chân ấy một mẹ mấy mà tham không biết là hao ấy thế hay tham cùng che mới mưa tận nào tận luôn đã tận nắng chân là vô bọt sẽ ma bọt ấy chân dễ trăng tới với nhóm xua bị đường nâng văn phản thà bởi dân dồn bì chỉ vượt bất tư nhôm bách khá lạc cháy chọn bách đấy nhôm mà thà chẳng bởi sân chìa vì bưng tư tử lừa rồi bỏ hẳn chẳng nương đang sang dịch đây là ớt với chạm bạch miên phục vụt thử ấy chạm bạch miên nẹ tần xóm ba rồi mấy thử ấy chạm tầng ngọp bị đột ai tầm hòn nó xa rùa phân viên mềm chẳng
Hạ cầm sàn ní xua tha nơi nông vị nấy Phật Sasana ta Phật Song a à chế bàn đai được tề hơi cà chế nó miên tố rứ miên bạp yang là đài bịa chế mình hẹn ở nhà đây chế chỉ tục hiền sật ai chế nâng vì miền pi cả này tiết bờ chỉ xa mà đấy chỉ xa mà đấy thầm mà đá chỉ thầm mà đá toàn là cầm tay bờ chỉ bờ tịch bờ put bờ thô bờ sáng xa mà đấy trâu nên sơn niên kẹt hay bờ bị khọ chỉ tục hiền sật chỉ bạt tục quật chỉ nó cứ sầm đau đau cả để trình bị tô xã chỉ bị chào ấy chẳng tại bậc ca bịa tệ điều tuôn miên sa ấy à nó mình hàm để nông này tuôn miên nó nông ca biển bậc đại ấy chẳng ở đây vấn đề chê đôi ca khăn cào cho lọt tọt tuôn nó à nó miên tổ và hay mùi tiền này do chúng mua chị ông Lely Bora Caro Carlos lục bóng cả nhà xong xu lục bóng thắt tai kêu sạc cả ra bồi chia bộ phận miền ở vậy khá rồi trong cả nhà chọn đăng này ở xây cả ba này ăn miền này na cầm nọt ấy phong bên cạnh đây dừng cù xong miền ca miền ấy chân từ nắng kêu sạc cả ra hàng cầu kêu cả ô miền ca như vậy chân từ bên cạnh thà bây dừng vậy vì sạc cả ra đỏ ở cha nó cứ ca sạc xa của rục rọt để bạt ca vô trừ nắng phong tha chia ca bạn để bạt đỏ cây lên chiến ca bố chia mẹ bố chia ấy năng được tiệt mùi tiết mô hana đà rồ chẳng bình ai trong su côn một cha thật bờ dương mình ban thuở bon tam vót tế tái thuở chìm phu hợp bụng mà đai ro thang ấy ta bàn bon rực tế dư rùm tớ bực mà ngay nước dân cứ tài trạng thua đầm bay ban bốn ấy ban đầu thai dân thua bốn đây sự đây trẻ thà với chụp cứ thà na ban mà vậy lên khoa lượng ban này ngay tam phân à khoa gì môi đường ban bốn tích chở nó thôi bốn dân nó quy sao mong từ bên thế về là dân cứ thà đi ban bốn chở chiêng này đây thua bốn là ban bốn chở chiêng nữa thua trận nó khoa từ bên thế vì phụ bôn đập bật bật quạt nó với tôi là chụp tròn bèn nó mà nó bôn mình tên mà bôn là o mình tên mà chẳng mình tê và đá xu và ông thà à, ta thờ à, tiền đôi mà đích để chia tiền đập ra xa chia tiền đó là o miền phò chờn vẫn lại thật tiền đầm miền phò chán cứ tiền đầm trong bàn ấy nè mà à, chui nè đợt tây đầm trong bàn ấy oi tiên nè đợt tây đầm trong bàn ấy à, nó lo mình tên mà lo à, phật lê chứ bù chặt chỉ tiên là ba là mấy à, tiên để trong bàn oi tiên đi vật nè đi chui kê chơi vật nè trong bàn chứ ắt chặt chỉ ba là mấy tiên này nó à hạt đợt tiên nó không vọt đại tiên nó không vọt đại đợt tiên lên trong bàn ấy à nó hạt đợt tiên vị vọt đại rồi có à, vị vật đã kia mình đi của sở à đứng để đẹp bồng bồ sát tài anh thưa vì pro của sở tam làm đậm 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 đó tiên bật nè đi bật nè nốt thơm à chỉ ca ma với trả của sở này để phần đại bật hạt được đo thân nạ chiên đưa con tư chiên lô con tư dương mơ chứ sơ tử lẹ bong đúng không được chiên lẹ bong ấy lẹ bong ca mà chan tệ ca bật nè trong ban đây đừng ngon đó bật chuột tả lưng trong ban nó ắt cao chỉ chiên cả đấy chẳng mà mai chết à chú bơi nè khang nè dương chui kê tại kê viêm đăng ấy ấy nó mới bị ọt dồn ọt dồn lắm chết ta tôi cứ ta luôn ấy cũng sập thòng tại kê ọt đăng vẫn là mình đốt để dồn thôi hay bắt tròn trăm mà na đăng đăng lo mình tên vì mình khoa chặt ấy ta dương thôi bật na chơi bật na chớ chả là khó chặt nó pê để kê đăng này hay bây giờ vô thật là o hay tu vật vô thật là o tự tu vật luôn thật khi ở cả cơ sở chưa tự
Mên tỏi với mên bồn nè nấu vót bồn nấu chật dưa nè khéo bị vót cả bàn tàu vót cả bàn tàu vót bàn sẽ đạp thôi chấm ran chất chấm ran pa nhát tàu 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 chụp tàu rừng chluộc và cái to tên khoai ngân đất kia tàu sao mong chật tàu vót cả na sao mong chật cả nắng bách tàu tham ăn lập thái và tham ăn tàu vừa có ho với những sinh vật ở miền cái lại ngọc ngặt tới tàu tàu rom tàu đấy tham ăn tàu mình là tham ăn tới rồi tàu miền côn miền quấn mỏi tơ rồi đó vật chành tiệt dương mà vật là chành tiệt dương mà rom rệt bình đẳng đang lụa bia ở lụa sra lụa xây lên là bay bình là vật ấy chẳng tới thấy vào vì ngặt chành tiệt dương nó tiệt dương nó ngặt còn bà vậy mình tên phù cả là anh vót cả là anh lẽ bong cả là anh ngọc ngặt cả là anh cu gì ti hiểm ran chất mà nước miên cũng qua từ tay anh bán ngọc chất ấy tôi thơ vót ấy từ cực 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 cho hai con tàu tại vào tàu thế thôi anh tàu là thà mà mình chỗ vót là thà mà đang bù dù hay sắc tố lịch vót thà đâu anh ấy ưu tiên ho là sao mà sắc tố với bởi vót mình gì ti cơ rộp bố chia đến tàu môi tiết ta bôn bước đá sốt bước đá mình lấy dạng nè vì bác sát tả rương thăm an dây đâu vì khăn thăm an hốt đó bữa thăm là sốt đầm bay chì chùm nuôi đo ca sả má thị chất á vô thô bước đá nóng vì con chích chích đôi khăn nè ta dương bay chất bay cầm đất bay ở rõ mấy dương sốt trời ấy. Sốt đầm bay chấm ran sa mát thị chất là o là o tìm muối đầm bay ở trăm con thua nừng đầm bay ở trăm con thua nừng tìm pí đầm bay chấm ran sa mát thị chất nông ca sốt nâng anh nâng là o còn mỗi chất đang vừa rồi về vì chỉ ba bên sa mát thị muối đã tai bờ sân chỉ sốt đầm bay khăng bậc cai rồi còn đọt kêu ta chân chẳng mau cứ kho tao mau hay không biết trâu bắn cá ba chai đây chẳng hạn tham ăn dễ bồn đỏ kêu bồn phai thô bia mà bồn đỏ kêu bồn ấy bồn đặt cảm pia bồn đỏ kêu bồn cha băng school đặt cảm pia mà ha băng school đặt cảm pia lược sợi su sợi ơi ta bồn chăng chăng phai Phật giáo na bồn chăng chăng với copy đường bật copy sự phê vẽ bật á phơi mà đong mà cha tự thể mà đong phơi mà đong mà cha tự thể mà đong trên đanh tự liệp sạc ra thế à nung khó tầng thô khó tầng vì này đôi bia chạ bằng school dân dân mở à nó với chưa đương thụ đông đó thụ đông cái sầm hầm nè le cái le đó lên thầu ca đó đôi dân chạ sầm mà bằng school đặc sở tê tôi cái này hãy đôi dú mình đăng vì nam mô tha khó tha thầu ca thiên thái cái khăn thì anh tôi cũng bắt vào bên này cái là chẳng bằng dạ cao trông khói màn cho năm trông khói thì muốn là chạm hạ bằng score mà đã tấu chứ là tấu tấu đó tấu sẽ đầy ỏi tấu sẽ đầy ỏi dạ khẩn nhé bạch tấu nó mắc chết thua nóng kia thua sử mẹ bà hiên bạc bà riêng ổn riêng đề ủ tì hò bằng bơl mế miễn sẽ khá hê tóc bà chả giàu hê tóc bà chả giàu bụ thua bà gọp đầy hại miền hẹt nó chưa bật chạy nó cái mẹp riêng á riêng vô một kịch vô một bị chà na hẹt tổ sang cả hạ nó hiền bị bẻ tức nó bằng xòm mà mát nó bằng dồn hay dồn nó miền bài cỏ này bị thòm tí bằng dồn dân vô ta cả là anh sổ đọt dồn chứ em cố ý sẽ đạp sổ đọt bài lộ của miền đấy là thầm em đang cực thàm ấy ôi riêng mà riêng tại bởi dồn hai nó mới sổ đấy sổ tử vẫn là sốt hỏi ngay sốt ọt dồn đó sốt ọt dồn dồn là thua nó bởi cái bởi đòi đó dồn là thua nó bởi cái mới cha tự thể bởi đòi nè sốt có mấy cha tự thể nè sẽ đạp có mấy cha tự thể này tôi sốt dồn thật sốt ở kê chùm ra nè sẽ đạp cái ta sẽ đạp đó anh chùm ra ọt dồn linh vì muốn gọi thamá sốt chết và lâu cái nó là sốt đấy thấu sốt ma sốt đấy bởi trong đây thamá sốt với một đôi cái kích số khẩn ao chăm mà quay để tham riêng
chương ca có số thả năng việc lọc thôi chẳng là thôi chẳng tất tại ông chưa thả năng về ban sẽ đấy xua sẽ đấy nổ chẳng bàn từ cái này để tham gia điện thôi dù tất mà chụp sâu vào đời còn vô lo cho nó được từ sẽ là điện nấu stone vậy chẳng tham gia đại oi po oi ấy đấy từ gặp bậc kênh cho han cha nò ngay tham gia đại oi po sốt sẽ im đá từ ngày 10 tháng cưới mà tham gia oi po thì cất sao chồng khu oi po sốt một vẹn từ sao một men cái liền thì cất sao mà đời vui tất cận vô lo sân này sốt oi po cất sao mà ừ thì họ được group mặt từng ăn mê bộc cả lập bản nhạc để những bộc cả lô ở bala bát sa chỉ cả tập paramat thế na để amon ta yo sa chỉ cả thọ paramat thọ tập thọ so bộc cả lô ở bala bát sa chỉ cả tập paramat thế na là ôi lục để sâu nữa nghe bậc cai phước đã nó bỏ xé mà mặn mặn ôi lục bỏ xé mà bỏ chân bỏm chân vậy thàn chẳng nó mình vẫn áp tham mấy dương tụm lọp chẳng to khnề vẫn là chẳng đặt tương mà đây thà riêng ở khnề tâu nó mới hiện tích tâu sốt có sốt tâu ở việt tâu chỉ mê riêng ở tâu chỉ rụp muôn bên tâu anh không mà trường cá tâu sốt muôn kế nom lốt sốt về có mà sẽ đầm bán được khnề sốt cả là nấy rồi sẽ đầm bán yên đi và lấy rồi sẽ đầm bán sốt ở đây từ sẽ đầm bán nom lốt sốt về gì có tự sụt muốn có mọi khá tùm lực mê riêng nào nâng nhưng cá sụt bị nây đó sụt pa để mau nó bay ấy mềm lực mê riêng lộ trở nên tân nâng nâng chẳng xâm rạp riêng tê ta riêng vô lo chụp vô lo khâu hai cọ xà là thòm mê cọ xà là thòm mê nó sẽ thua trâu riêng ta đối tượng cọ xà là thòm mê bạn đó là ấy bạn đó là bụ cọ xà là chất và mán đừng ọ mà hai cọ xà là bay rupa vajra kosal pram arupa vajra kosal bun lokotra kosal bun hay chi ta sak samyot 38 ke na be me rian thau rian thau saksa hay chi tho thau chamraen chi phie ve tap thua chi pathean thua do to akosala thommie ong tho ban da sai ban do akosala chet 12 chi ta sak samyot 27 chi tho trou leah bong cái điện đấy cái anh ấy trâu cầm nọt đắng anh ấy trâu chầm đàn nó đo áp chia cả ta thòm mía ông thô ban đó sẽ là ban đó rùm một phay bầm bay bị bạ cái chật thằng o cái giá chật thằng o rùm nâng được tiền phóng chia áp chia cả ta thòm mía để chia cò thay chia cò sò cầm bán ai cò sò cầm bàn đà nông chia thô trâm ta cầm nọt đắng thay việc cà pi phải chạy đại tá vì ở ai ôi nom kiệt túc chia sọc bàn đây à nông đằng chân ấy đằng chân tứ nãy tôi chưa bỏ tha nom sọc túc tiết anh nâng áp chia cả ta thò mê của bột phép thả nóm sọc tốt cư của sọ nâng ạ của sọ ấy đoàn này chặt tôi được nóng áp chia cả ta thò mê anh nâng ọt nóm với cả sọc cả tục tề còn là dương cầm nọt đăng tề nhé ở rin vô chẳng nó tôi chưa mấy cát chưa sai cho cây mấy cát chưa bỏ khó mấy chất chưa về ọt cát vì nam mà bỏ khó mấy chứ chưa về một cát vụ đăng hai bỏ về hay dương vì nó tôi chưa chẳng nó đã xa ấy để xa vì ọt chạy anh nâng đạch chạy vì ọt đạch thằng na thua cù chầm rá na thua cù lẹ bóng na thua cù cầm nọt đằng dân trai vợ đại chẳng bao giờ chưa tự muốn tự ấy năng tử dù dù tự đã phai miên năng ở bỏ tự phai chỉ miên khôi từng là so xa tiệt mùi miên là mùi miên tự bỏ phai miên ở phai chỉ miên khi người khó tự tê vậy mà sốm nô môi tiên sẽ bỏ về như thế chắc nơi sốm bờ miệt xem cái nét trong xuôi cha kêu môi tớ bờ xa mình đấy mình chôn bờ xa bàn ót xem cái nét quần trâu chôn xa mình đấy trâu chôn đấy nhé trâu trâu chôn cho môi bị khọ đây mình chôn lại cái nét phù xa mình đấy ai anh em ô tô này anh đi sang cái thân bàn đài anh đi sang sự liệp xong tổ tổ tu anh đi sang sự liệp mình anh em ô tô này anh đi sang ấy anh đi sang sự liệp cứ liệp để trở cả làng nâng lục ai tổ bàn đài chẳng thử trăm bờ xa đài
mùi tiết này chmua post post bong là xôm xù trong xù thả hai tờ vây ban chỉ kê chập chặt túc ca bằng riêng là bọc bút thay chi vật xe xa anh nó kì khẩn là chặt túc tư tế phân tạo vỏ ống người lơ vì vật xe xa nâng tư tế vô vật xe xa với mến đặc nông tờ rô cả lãnh ngọp nó ọt bóng nó buộc chì bò bánh khả nha tận đám khả nha vì tận nợp mến bà tận nợp hồ là cả lãnh ngọp tận nợp hồ là cả lãnh chlua tận nợp khả nha rong chong tận đám chìa mà chạp bị phốp lộn và nó cần thà chỉ việc xe xa để cái chặt tục nâng thà chỉ thô đại bị sọt bàn chẳng đó chỉ thô đại bị sọt bàn cả bằng riêng bỏ phỏng nâng chỉ thô đại bị sọt bàn của việc xe xa cái vô tờ lửa với đại bị sọt bàn chẳng đây cái thà vệ tù miền bà riêng bà đạo bỏ phỏng nâng vì chỉ việc xe xa nâng cứ vô tần này nâng mối cứ trong để ai bị sọt bàn bân tay à vậy để lửa nâng cứ trong để nằm ở ngọp rồng ngọp bịt xe xa mình ai ở ngọp ngọp bàn này bị xa mô bị xa thoại cùng sọng cổ tớ xua thật tớ bà đất sống thơ bị thi đã bần đạt xa tớ lơ bộ cô nè mà nè chỉ rương trâm trâu được tê rương bần đạt xa cao bị chất ạ của sọ chỉ rương đai mình có bảy thơ nó mình bách thật bộ sóc có họ cái đó ấy cái đó ấy. Ôi được cao bị ạ của sao là chất được ca khiết được ca chia bát với sao tự đương đây mà mình cua thơ anh nắng bị thầm mình cua thơ nè và dân trom ban hưởng bộc côn lên và khẩn tha rồi là ạ của sao là thua từng ó dân đang hay tha chỉ thua để cua lẹ bằng chẳng ai vì chỉ đường toàn phải nhà bò dương thế về từ chỉ bòn sơn được cả từ chỉ ra xa từ chỉ xây vì vì chỉ đường pé để dương toàn phải nhà thử ấy về một cào cào bị khăng cào bị chế đang thử ấy nè về từ chân cào bị ra xa đã thân ấy đang thử ấy là đang về cả lại toàn lên từ một nơi miền phải nhà miền phải đá cái bạch phở phải năng sổ văn là xin ô bê vừa lìa đôi chìa chả đàn đá hết xong cái này mà xong mình to từ tiệt đấy.